mai ajuda doben sira. Ohin loron ami reza, husu ba ita-nia Aman Na'i Cruz, bantu ita-nia oan sira doben ne'e to'o Dili, fó han fahi hela maka'as. Labele fó tentasaun ba sira, tenke ita-boot fó salvasaun ba sira, tiha to'o Dili, imi ne'e labele to'o, rai labele to'o, se akresa to'o remata, to'o ne'ebé mak ita-nia Na'i Cruz doben fila fali mai nia knua ai-liu. Sei luta nafatin atu promove kulturál, tradisoens Timor-Leste. Klamar moos nafatin ita bele halo buat di'ak barak. Klamar fo'er todan atu halo buat di'ak. Kemar atu halo buat aat. Presiza hakbesik an ba igreja. Kolega sira ne'ebé mak karik halai sala dalan uitoan karik ka hanesan ladún kontribui ho pás, ha'u husu ba ita-boot sira atu nafatin tau fiar ba Jesus Kristu katak, ya, ita-nia moris sei sai di'ak se ita halo tuir dalan Jesus Kristu. Ita joven Timor laran tomak nia krús mak ida. Nu'udar juventude, timoroan presiza atu servisu ba ita-nia komunidade rasik. Katak iha mundu ida ne'ebé buat mesak fasil, buat mesak oioin, joven sira sei fiar nafatin iha Maromak ka lae. Ita-nia maluk sira ne'ebé ke sempre hadook. Pois, joven tun ba Comoro. Maibé nia sunu hela iha imi-nia fuan ne'e ona laran. Sunu trambe buras, fé, esperansa, karidade. Ita halo ahi mate. Sudi hamutuk ahi, atu ahi trambe liután ba imi-nia moris santu no salvasaun. Tan ne'e, husi ema ida de'it, maske nia katuas liu ona, moris ema barak tebetebes, hanesan fitun iha lalehan, hanesan rai-henek iha tasi. Oke, ami ladún ita-boot sira, maibé husu lisensa atu fila fali ba ida-idak nia fatin. Tanba ami-nia maluk Comoro sira ohin bubu hela sorin ne'ebá ne'e. Tanba sira-nia boot mós hein hela iha ne'ebá sei kalan karik, sira ne'ebé sira monu ohin mós sei la folin karik. Ami ladún ita-boot, husu deskulpa. Haree ba, sira semo ho livre. Timoroan sira, imi semo ho livre. Mas kuidadu, labele tata malu. Obrigadu.